3, mubunge wa gicigo mbunge gia Tigania East Mpuru Aburi naugite no ageta na mbere guchunka thirikari ya kaunti ya Meru kinya kethira mbunge ya Senate ni yacokerie gavana Kawira Mwangaza utongeriene kwa iita ria jairi nkuruki. Mpuru na atariritie netite koti kuthitanga gavana uju ni kiria akuuga ni kumuthukiria riitwa, akiuga mbicha iria ciethirwe ikionanua ndene ya mbunge ya Senate ikumukonia itataririrue na Kimiru uria kubatere. Muthuri Muriuki no ina ripoti iji. Runa ni rwimbo rwa ruringi ni kancha Osana ire ntere cia Kaga. Kagita karia bakugwete ugeni, mubunge wa Tigania East Mpuru Aburi, kenda abatetheria gwaka kanisa gaka. Na mubunge wa Tigania East Mpuru Aburi akiaria, augite watikira, ageta na mbere kuria biuria biegie kaunti ya Meru na utumiri bwa mbecha. Meru itikari bwega. Itwekirie Kawira Mwangaza ndene Senate safari ya kwanza, batumira mbia cia Meru 100 million. Safari ya pili, alitumia 200 million. Na antu aba kwangaika, kanisa iji ikethira yakawa. Lakini ndiriuga atiri, mbecha iria ikuuma ndene ya central government, 14 billion, ikia ndene ya county government, nicio Mpuru Aburi akwenda kuuria kiuria kimwe aki. Antu betu ndaukire ndauria, Imenti ni mbathiritwe, nkona utikio. Mutiani ni mbethiritwe, utikio. Mwigembe mbethiritwe, utikio. Ndauria atiri, ina into bibiri, nkarwa, ngavana ni mama, kandauria baba uni. Kawira Mwangaza ke akwithira utikwenda kuurua kiuria kia into bietu bia Meru County. Gatukuria ukinye kando kidogo. Muntu ungi eye au aurue kiuria. Nontu uni Tigania East, nkiakwithira ntikwenda kuurua kiuria kia mbia cia CDF, mbaticoka kwa mwekuru okwa, ungi akeya akaurua mbi. Amwe na bubu, ethwa akinyiria nteto iria ciathikire nyomba ya Seneti cia kumuthukiria riitwa itamugwiririe, nontu mantu jaria jarirwe ti ja uma. Kibiri si ya kubira mama, kibiri ni ya kusitia uji, kibiri ni ya kusitia sufu, kibiri ni ya kusitia inaitwa ruguru. Hata kia ruguru lui. Kwa hivyo ndivyo mimi nimeenda, ndivyo mimi nikiwa Mpuru Mtu Aburi. Wiki iliyopita nilienda kule kwa DCI kuandika statement ya kwamba nikisema yale mambo ambayo yaliongewa katika Senate ya nchi yetu ya Kenya ilikuwa ni uongo mtupu, kwa sababu translation pale walitranslate na Kiingereza pale chini haikuambatana na ile ilikuwa inaongewa, ya kwamba mimi nilisema kutoka mwanzo eti ya kwamba mkora asiyoshiba anafaa kuongezwa kakoto kwa tumbo na simiti na mawe ndio asisikie njaa tena. Na wakatranslate wakasema kwamba nimesema kwamba awekwe katoto. Na nandi nikenda kuthambia riitwa riawe, augite nikio gitumi akinyite kotini, nikenda uma uma kumenyekana. Ile matusi ilifanyika pale Senate haikuwa yangu, ilikuwa na Kawira Mwangaza, na ndivyo tumeenda kotini jana, siku ya Friday jana tumeenda kotini hapa Meru kusema kwamba tunataka translation ya ile clip ilipelekwa Senate na ile ambaye iko kwa Weru TV na ingine iko kwa Meru TV na ingine iko TV zingine, ndio niweze kuosha jina langu kwa Wameru, nioshe jina langu kwa Wakenya, eti ya kwamba mimi nimeokoka, nimepokea mkono wa Bwana, mimi siko hapa kwa matusi. Na nkenda kwira antu ba Meru community, tieni kumanka, tieni kuinaina, Ngai Njiru akauma iguru twaranie murikirio, na ndi tiyari kurondwa Meru utuku na muthenya. Na bado mapambano itaendelea. Nkiripotera Uru Weekend, mbete Muthuri Muriuki.